Ydych chi eisiau anfon hysbyseb neu fideo at boreda? Os felly, dyma beth sydd angen i chi wneud. Yn gyntaf, mae angen ffôn symudol neu dabled sy'n gallu recordio fideo. Cliciwch ar yr ap camera, dewisiwch yr opsiwn fideo, daliwch y ffôn yn llorweddol, horizontal, fel sgrin deledu gyda dwy law. Gwneud yn siŵr eich bod eich dwy benelin yn agos i'ch corff. Gwneud yn siŵr eich bod chi yn wynebu'r camera a bod eich pen yn y ffram. Mae'r sy'n yn cael ei recordio drwy'r meicroffon yma, felly peidiwch â sefyll yn rhy bell oddi wrtho. Ceisiwch ffilmio mewn stafell ola neu yn yr awyr agored. Os ydych mewn stafell dywyll, trowch y flash ymlaen cyn ffilmio. Pwyswch y botwm record ac aroswch rhyw 5 eiliad cyn siarad. Ac yna, siaradwch. Dywedwch beth yw'r digwyddiad, pa ddyddiad mae'r digwyddiad, ble mae'r lleoliad, faint y glwch mae'n cychwyn ac unrhyw beth arall y hoffech chi ddweud. Ceisiwch gadw'r hysbyseb i tua 30 eiliad. Os ydych ar Wi-Fi neu 3G, e-bostiwch y hysbyseb yn syth o'r ffôn symudol neu'r tabled a'i anfon ato ni. A phan fydd swyddfa boreda wedi derbyn y fideo, fe gewch chi neges i ddweud pryd fydd eich hysbyseb ar y rhaglen. Felly diolch o flaen llaw a mwynhewch y gwylio.